ungasusa uThixo emshadweni akuzushiyeka ukhona isikhala empty kuzongena uSathane ngoba uSathana iopportunist ukuba uthe ngenxa yokuba omnye esithi into imhlophe omnye wathi emnyama wasuka wena wa invite uSathane uSathana ipurpose yakhe inye kukweba kushabalalisa ayikho ke enye into azanayo ngamanye amazwi kufuneka ukuba whatever elijongene nayo ngoba ngoku kufana noba uzalwa kabusha awusazi ukwenza izinto obuqhele ukuzenza awusazi ulala apho uhlwelwe khona uzohlwelwa lapho ulala khona haleluya ngamanye amazwi awuzothi uba uhambile uhambe ekseni uyahambe yokuya emalanga ungazona buphi bokwazi uba ungumuntu ongaripotiyo ngoku uyaripota usho hayi ndisendaweni ethile uripota lisho noba uzilile ukudla report ngoba xa ezokubona ndoda kaThixo songakudla ukudla loo nto leyo uSathane angasebenzisa yona ndiphekile akasakudli nokudla kwami ukhona apha adla khona qiniseka ke ukuba xa uzilile uyasho njengoba namhlanje belihlanganiso ningumuntu omnye kufuneka nazi ukuba izinto zenu akekho ofihlela omnye into ngoba uba uthe wakhona ofihlela omnye into kanani izoba ngathi into enkulu ibe nepotential yokuchitha umshado kufuneka ke ube honest uthembeke yabona uba izolo ubungumuntu onjani kodwa namhlanje iyashintsha nje xa siyahamba iphelile yonke laa nto okade uyiyo haleluya nansi ke into afuna kuyibambe ungavani nabantu abangashadanga ngoba ngapha ekuvaleni nabantu abangashadanga kanye imini nizohamba niye elwandle nifike lihlale phaa lonwabe aba bonwabile because abanaxanduva bahleli kodwa wena nawe udulibale kanti kuyamoshakala ngapha ekhaya yabona ke kuzoba buhlungu ke ndoda kaThixo uthi xa selibeshadile abantu bekade uncame unkosikazi wakho ngenxa yabo uthi sobafonela bathi hayi kaloku sishadile thina bahlele emakhaya amakhosikazi wabo wena wancama wakho unkosikazi yavana abantu kodwa yazi uba ngoku ukwelinye izinga umthande umkakho xa umthanda ke awumthandi kuba umthanda noba ngoba if umthanda kuba ukhona izinto asazozenza ezokuphoxa kodwa loo nto leyo ayithethi ukuthi kufuneke uba ube nako somshishalizela ngapha into yonke iyalungiswa if ever semondo yokuba ube umfana nangososhadile bakhona umuntu ufumanisa uba ushadile kodwa ngumfana uvambe ekseni ahambe ayohlala etywaleni
abuye eMalanga akazi noba uba khona inkomo akazi noba inkomo zavalwa ngubani akazi noba kwenzeka ntoni uzobuya eMalanga sefuna uba kuphakula ukutya atye ngumfana lowo ngamanye amazwi ushatile bona ukushata kodwa umshado kabikho engqondweni ngoba umshado xa ungekho engqondweni umuntu lapha emshadweni abehave njengomfana ufumanise uba kulalwa ngo-take away yabona lapho waqala kwabo-take away kwalalwa ngo-take away bokwazi uba lo mshado lowo ungaphela nanini akusoloko kuyi-honeymoon emshadweni akusoloko kuyi-honeymoon ixesha le-honeymoon liyedlula uface i-reality ushatile ngoku kufuneka ube nomzi ube nabantwana asamjonga unkosikazi wakho njengalendlela okade umbone ngayo somjonga ngelihlo loba ngumfazi nawe sazibone njengomfana uzibona njengedoda njengotata ofuna uba ivuse umzi senzohlala phansi yabona ke ndoda kaThixo zonke ke iingxaki ezikhona emshadweni zibangwa si-spiritual direction wena awukho sure ngoba ufuna wakho umshado wakhelwe kwesiphi isibingelelo kwenye altar kuzofika zonke imimoya ezodunga umshado iwudunge nalo wakho izinto ezibethe utatakho ufuneka zingakubeki awunyanzelekanga ukuba ule yakho ngoku uqala ifamily entsha kwala kule family yakwamshado but ke ngoku le family yakho iqalayo kufuneka uyiqale ukuliya usazi uba sesingeyiphi sesiphi isibingelelo kwenye altar okufanele uba kuguqwe kuyo la kule family yabona uyobe umconfuse wamgqiba okanye umconfuse wamgqiba wamqeda if ever ngecawe uzothiwa ngesondo wazothanda makuthandazwe uzile ukudla uphinda futhi ngenye imini uthi mawuye emsama kushisa impepho bokwazi umconfuse wamgqiba akazukwazi uba inhloboni kufuneka icace into uba lapha ekhaya kushisa impepho makushisa impepho ke kwazi uba isibingelelo salapha ekhaya nasi ukuba lapha ekhaya kuyathandazwa